hacer placas de bruxismo en relación céntrica. Para responder a esta pregunta, gustaría de traer una preocupación. Yo quiero hacer placas que sean muy confortables para pacientes y que hagan también una zona de conforto condilar de las ATMs y también hacer una zona reproductible. Entonces sí, es muy importante hacer esas placas en relación céntrica, mismo que los pacientes tengan un ejemplo, una curva de SP muy diferente, muy acentuada, como este paciente, que tiene también una pérdida de las guías caninas pelo bruxismo y tienes una curva de SP acentuada. Aquí sí, la relación céntrica es fundamental para hacer las férulas. Pero en todo paciente como este debe hacer una placa lisa. Si este paciente tiene esa apnea, nosotros no debemos hacer una placa lisa. Y yo no logro éxito en diagnóstico diferencial de bruxismo con apnea solamente mirando los dientes. Yo tengo que comprender que necesito de exámenes complementarios diferenciales que van a cuidar de ver si el paciente hace una desaturación por la noche. Esto es muy importante porque tu odontólogo puede estar haciendo la férula errada para sus pacientes.